Махаббаттың жеті кереметі. Біріншісі, сені көру көз алдымнан күн сайын, сені сезу жан тәніммен түн сайын. Үшіншісі, сені қолдау бар күнәңді кешіру. Төртіншісі, сені қорғау мерейіңді өсіру. Бесіншісі, сені тыңдау шын ниетпен төзіп, сені сыйлау шаттық көріп көзіңнен. Жетіншісі, сені сүйу артық көріп өзімнен. Жасанды әйел. Шүлдірлігін әр тілде, тілің қандай жасанды. Елік деген әр кімге түрін қандай жасанды. Алда барбап қарайтын көзің қандай жасанды. Жұртта ақмақ санайтын сөзің қандай жасанды. Бетіңдегі бояудай ұн жаққандай жасанды. Жалғап алған сояудай тырнақ қандай жасанды. Шашқа да шаш жалғайма шашың қандай жасанды. Шығып кеткен маңдайға қасың қандай жасанды. Ойлап қалдым маска деп макияжың жасанды. Қабақ бөлек қас бөлек татуажың жасанды. Силиконмен жөнделген кеудең қандай жасанды. Фотошоппен өңделген бейнең қандай жасанды. Кока Шанель деп жүрген иіс суың жасанды. Өп өтірік ерніңмен сүйісуің жасанды. Екі көзің жылтыңдап күлгенің де жасанды. Екі бөксең бұлтыңдап жүргенің де жасанды. Жап жас қыздай киініп жас болғаның жасанды. Еркек көрсең қиылып мас болғаның жасанды. Түнде ойнақ саларсың жігіт тауып жасанды. Сосын бала табарсың ұрықтанып жасанды. Көрінесің қоғамға тіптен ерсі жасанды. Бала тусаң оған да сүт берерсің жасанды. Айта берсем әй енді барлығы да жасанды. Демек ондай әйелдің тағдыры да жасанды. Әлденеге өкініп қиналғаның жасанды. Өтірік қой өтірік ұялғаның жасанды. Көрсетші бір көрсетші қылығыңды шынайы. Мінезіңе жасанды шыдай берем қашанғы.